Head sõbrad, kolleegid, vaatame siis korraks lõunasse, mis seal toimub. Eelmisel nädalavahetusel toimus palju asju ja ma väga loodan, et selle ettekande lõpuks kuidagi saab natukene selgemaks, miks see kõik nii on läinud. Ja kõigepealt natukene ajalooks, keele ajalooks siis. Et ma ei tea, kui palju... Kui sügavad on teie keeleajalu teadmised, aga ütleme, et viimastel aastakümnetel on ikkagi räägitud palju sellest või leitud, et lõuna-eesti keel, siis Võru, Seto, Tartu, Mulgi on sellise ajaloolise lõuna-eesti keele variandid ja need omakorda on siis sellisest muust Läänemere soome keelte hulgast eristunud varem kui näiteks põhja-eesti keel või kui üldse kõik teised Läänemere soome keele variandid. Et see Lõuna-Eesti on meil siin ja me näeme, et ta siit on siis eraldunud varem. Et me leiame Lõuna-Eestist palju asju, mida teistes Läänemere soome keeltes ei ole. Ja see on ka nagu põhjus, miks ütleme siis ka tänapäeva selline Võru Seto on väga teistmoodi kui Põhja-Eesti murded, keelevariandid ja pigem nagu ajaloo käigus on toimunud selline vastastikune sarnastumine, kui et nagu eristumine nagu võib-olla nagu Põhja-Eestis on toimunud. Ja siin ongi nagu üks sugune konflikti koht kogu selles asjas, millega lõunaistlased sugugi rahul ei ole. See, et selline traditsiooniline dialektoloogia Eestis käsitleb seda, kui murret, siis nagu räägib Võru murdest, räägib Tartu murdest ja Seto, mis meil siis Võru ja Seto, kui meil täna see sellised, millest ma täna põhiliselt räägin, et siis on veel nagu selle Võru murde sees üks murrak. Samas sellised kultuuriliselt identiteedilt on Setod väga teistmoodi kui võrukesed, sellel on väga sellised justsugused ajaloolised põhjused, et ühelt poolt siis ortodoksi kirik oli see, mis on Setodele väga palju nende eluolu arusaami mõjutanud, teiselt poolt see, et nad on kuulunud siis väga pikalt pigem nagu Pihkva kubermangu alla ja alles 20. sajandi alguses siis Eesti Vabariigi loomisega jõudsid nad siis nagu muu eesti keele juurde või kokku või mis iganes Eesti mõju olla. Nii et see on kindlasti selline oluline tausta teadmine, et ega nad ei soovi näha seda ühe keelena. Nende jaoks on need kaks erinevat keelt, Võru ja Seto, kuigi puhtlingvistiliselt, nagu meie ütleks, et need on väga sarnased. Mõlemal nii Võro kui Seto sellisel keelel on oma selline kirjakeele variant praeguseks, lausa mitu, neid kasutatakse. Siin näete, see kaunis pilt on siis Seto kirevara, sellised Seto keelsed raamatusari ja on keele kirjeldusi sõnastike ka ajalehti, umaleht, eks ju Võrus, Setomaal. Mis siis vähemalt, Seto ma ei ole nagu päris setokeelne üle, nii et seal on eestikeelne ka, aga siiski need on olemas. Samas koolides keeleõpet on väga vähe, see ei ole kuidagi kohustuslik, see on selline vabatahtlik, omavalitsus on otsustanud, kui kool on otsustanud ja kui lapsevanemad tahavad. Et väga palju selliseid kuisid ja Võrumaal siis selle aastal näiteks võrukeele õpet oli 10. koolis, see on vähem kui kolmandik kogu piirkonna koolidest. Nii et sisuliselt ikkagi nagu lastele sellist võrukeele ja ka setokeele õpet on nagu minimaalselt. Kui me vaatame kõnelejate arvu, siis mul on siin nüüd rahvaluenduse andmed, siis teate, eks ju Eesti rahvaluendust mäletate, et sai kirja panna, et mis murdeid ma uskan. Ja me näeme siis 2011 siis Võru sealhulgas Seto, siin ühte patta pandud, et siin siis on 87 000 kõnelejat või oskajat ja 2021. aastal siis 95 000, just kui on selline ikkagi kasv olnud. Siin võib küsida, et kas see on nagu päris kasv või see tegelikult on mingisugune teadlikkuse kasv, et kõik, kellega ma olen seda arutanud, on sügavalt veendunud, et pigem on küsimus teadlikkuses, et on paremini teadvustatud seda oma keelt, oma päritolu ja selle alusel siis ennast sinna nii-öelda kirja pandud.
sest nüüd see oli teist korda juba . Kui me vaatame setosid , siis setode arv on nagu kahekordistunud kahe rahvaloenduse vahel . ja kui me vaatame , siis setod elavad ka Venemaal teatavasti Petseri ümbruses veel , seal me oleme teinud hunniku välitöid omal ajal . et seal 2010. aastal oli siis ametlikult Venemaal 214 setot ja neist Pihkva oblastis 123 . meie andmed ja tegelikult ka üks selline teine loendus , mis me oleme veebist leidnud , Vene ametlik selline külade nimekiri , seal sisaldas 230 nime . et minu meelest noh , see vähemalt 2010. aastal oli tõenäoliselt nagu õigem number . ja viimases Vene rahvaloenduses on siis Pihkva 142 setot nii-öelda Pihkva oblastist kirja pandud ja seal setosid on mingil määral ka Siberis , sellised väljarändajad 19. sajandi lõpus . seal selles esimeses nad kajastusid , minu meelest selles teises mitte . ühesõnaga , see on natukene keeruline , aga noh , me näeme , et eks ju , sisuliselt nad on kõik tulnud Eestisse või assimileerunud . Kui me vaatame korraks eesti keeleseadusesse , siis me näeme seda , et nii võru kui seto käivad siis Eesti piirkondlike erikujude alla , sildi alla . ja kui me küsime , et mis on siis nende erikujude staatus või mis , kuidas see keeleseadus neid kaitseb , siis ega seda on ikkagi väga vähe . et siin on sisuliselt ainult üks asi , murdekeele põlisel kasutusalal võib kirjakeele normi kohasele tekstile lisada samasisulise teksti vastavas murdekeeles , et see ei ole isegi kohustuslik . ja siis noh , seal alguses nagu näete , eks ju , et see riik toetab Eesti piirkondlike erikujude murdekeel kaitset , kasutamist , arendamist , mis tähendab seda , et on need sellised regionaalsed programmid , kus siis natukene on seda toetusraha saadud keele jaoks ka . seda on olnud ikkagi vähe  ja see on olnud väga nagu selline suur probleem . ühesõnaga siis nagu võrukeste ja setode jaoks on see natukene see vastuolu , et olla siis piirkondlik erikuju või ikkagi oma keel , nagu nad ise tajuvad ja nagu nad ise otsustanud on ja nende nagu selline suureks mureks siis praegu on ikkagi keele säilimine , keele edasiandmine järgmistele põlvkondadele ja nagu see meie tänane selline küsitluse tulemus , mida ma varsti näitan , nagu näitab , et see on nagu väga-väga suur probleemi koht praegu . aga veel taustaks nii palju , et nii kui võrokesed siis sellel nädalavahetusel või eelmisel nädalavahetusel tegid oma kongressi , siis setod on tegelikult seda teinud juba mitmeid kordi . setod on juba varem , setol on näiteks setodel on seto keele arenguplaan . seda väga kasulik lugeda , nende peamine soov on , et kõnelejate arv ei väheneks . või selline suur eesmärk . ja noh , võrokesed natukene kopeerisid seda , mida setod on juba varem teinud , ehk siis praegu nad loodavad , et kui nad kuulutavad oma keele põliskeeleks , et see annab neile äkki paremat kaitset kui noh , selline mingi muu variant , mida tegelikult veel praegu ei ole . et kui me küsite , et mis nädalavahetusel juhtus , siis ma ütleks selle kohta , et juhtus lihtsalt see , et nad olid , et kuna põliskeel on määratletud kui põlisrahva keel , siis nad kuulutasid ennast põlisrahvaks , sellepärast . Selle ma jätan praegu vahele . Kui natukene veel tausta , ma ei tea , palju ma siin rääkida võin , huvitav . et kui ma natukene tausta veel , et varem on siis tehtud Eldia projekti käigus uuringuid nii Võru kui seto kohta , et Setomaa kohta või Setomaa valla kohta , siis on see , et seto keel on kodukeel umbes 45%-le inimestest , kes ta kodus räägib . üks kolmandik umbes räägib naabritega , pisut alla ühe kolmandiku sugulastega . seda ei ole kunagi koolis kasutatud ja umbes kahe kolmandiku vastanutega kõnelesid nende vanemad ja vanavanemad seto keelt . ja üks neljandik on seto keelt kõnelenud kodus oma lastega , ehk siis nagu väga väike osa räägib on oma lastega rääkinud edasi . et noh , siin on siis küsimuses ikkagi selline keelekatkestus või keelevahetus ja see on see noh , millest me siin hakkasime oma uurimust arutama edasi , et kuidas siis seda ikkagi natukene
ajaliselt nagu vaadata , et kuidas me oskame seda keelevahetust näha , et millal see protsess õigupoolest algas ja miks , kuidas inimesed ennast selle sees on tundnud ? Võru puhul on natuke sarnane või üsna sarnane see olukord , et umbes sarnased suhted , et need on väga-väga võrreldavad olukorrad . ja meie alustasime oma tööd tegelikult ka nagu välitööde käigus , me küsitlesime vanemat põlvkonda peamiselt , selliseid häid keelekõnelejaid ja rääkisime nendega nende olukorrast . ja sealt tuli välja , et see vanem põlvkond oli siiski üles kasvanud enamasti sellises setokeelses kodus ja oma lastega rääkinud valdavalt pigem nagu seto keeles , aga samas sealt tuli välja ka igasuguseid selliseid mustreid , näiteks , et oma esimese lapsega ma rääkisin seto keelt , aga siis ta läks kooli ja sain pahandada , et miks laps kirjakeelt ei oska ja siis järgmise lapsega hakkasin hoopis nagu algusest peale kirjakeeles rääkima , et nagu sellised valikud on olnud nende ees . ja meie küsitlus siis toimus selle aasta , eelmise aasta detsembris sotsiaalmeedias . Me otsisime inimesi , kelle juured on Võru või Setomaal ja polnud tähtis , et ta praegu seal kindlasti elaks , pigem me nagu tahtsime natuke ka seda diasporaad kuidagi näha , et mis need meeleolud on . ja kokku oli meil 660 vastajat lõpuks , mis on päris hea , ma arvan  ja me küsisime siis selle kohta , et kes sinuga rääkisid võru või seto keelt lapsepõlves , mis keeles sa vastu rääkisid nendega , kuidas sa oma lastega rääkisid ja kuidas oli koolis see olukord , et kuidas koolis keelt kasutati . ja lõpetuseks seda ka , et mis sa arvad , kas võru keelt peaks või võru või seto keelt peaks õpetama koolis . ja vastanud on siis , noh , siin on natukene näha , tagasi , ei saa , ainult edasi saab . kuidas ma saan tagasi , vale nupp siis . siis ei saa jah , palju värvilisi pilte tuleb kohe . et näete , eks ole , et siin vastanud enamasti jäävad siin sünniaastatud 60. ja 80. vahepeale , no aga on sinna tänapoole ka . suurem jagu on naised , ei ole vist väga üllatav just . nii ta kipub olema ja siin punktikesed kaardi peal näitavad siis , et kust nad siis pärit olid , et see on siis Võromaa siin , eks ju , Setomaa vastajad ja mujalt , kus nad siis praegu elavad . ja noh , umbes siit järgmise pildi pealt tuleb välja , et tegelikult siin me näeme , setod on see keskmine osa , siin võrokesed on see alumine osa . ja me näeme seda , et setosid on siin küsitluses ikkagi praegu kõige vähem . Need siit ülevalt alla , see on siis hariduslik jagunemine ja siin on sünniaastaid , võite veel näha , et kuidas vastajad jagunesid siis . et see on põhiharidus , keskharidus , kõrgharidus , doktorikraad . nii et päris palju on doktorikraadiga ka ja põhiliselt siiski keskharidus ja kõrgharidusega inimesed on vastanud . nii , aga siis lähme tulemuste juurde , et kui sa , esimene küsimus siis oli , et kui sa olid laps , kes sinuga rääkisid võru või seto keelt . ja kui me nüüd vaatame seda joonist siin , siis siin on need värvid , see kollane , on kollane jah , kollane on siis , rääkis alati , jah  sinine rääkis enamasti ja teised on siis , et mõnikord mitte kunagi ei saa vastata ja siit me siis näeme , saate seda lugeda vastuseid , mida nad suuliselt kommenteerisid , aga et me näeme , et sellistes vastajate üldhulgas ikkagi vanavanemad on need , kes seda keelt on edasi andnud . ehk siis vanavanemad rääkisid lapselastega , mitte vanemad ei rääkinud . et see on juba vanavanemate keel  kui me vaatame natukene eraldi Setomaa , Võromaa ja muu , siis me näeme , et siin väga suuri vahesid ei ole . võib-olla see ema ja isa on siin Setomaal siiski kõrgemal ja Võromaal kui seal nende väljarännanute puhul , mis on üsna ootuspärane . kui me vaatame aastate lõikes , sünniaastate lõikes , siis me näeme , et kõige vanem põlvkond , et nende vanemad rääkisid nendega ikkagi seto või võro keelt . ehk siis seal need , kes sinuga rääkisid , et seal on siis ema ,
õed-vennad, isa, esikohal. 45-60 sündinutest me näeme, et ema on juba sinna ettepoole tulnud, emast ettepoole, et see oli nagu olulisem nagu üldiselt. Ja sealt 60. Alates need ema isa kukuvad kolinal sinna oluliselt allapoole ja ikkagi see on vanavanemate keel siis suurel määral, mida on õpitud või omandatud. Kui me vaatame, et kes siis vastu rääkisid ja kuidas see siis toimus, siis siin on nüüd selline graafik, mida tuleb lugeda nii, et siin on, kui sa olid laps, kellega siis võru, kes sinuga rääkisid võru keelt, võru või seto keelt ja kellega sa rääkisid vastu, kui palju siis. Ja me näeme seda, et jällegi see vanem põlvkond on suhteliselt siiski võrdselt natukene vähem ainult rääkisin vastu, et see oli ikkagi pigem nagu võrdne, eks ole. Tema rääkis minuga, mina rääksin talle vastu. Kui me vaatame 45-60 sündinuid, siis seal on see üldine protsent juba natukene väiksem, nagu kisub sinna keele katkestuse poole juba, aga 60-75 seal on nagu täiesti nagu teine pilt, eks ole, et esiteks need vanavanemad on olulisemad, kes on minule rääkinud, aga mina enam vastu ei rääkinud. Ehk siis mina rääksin vastu kirjakele, see on nagu selline muster, mis seal lihtsalt nagu järjest süveneb. Ja siis ülekanne järgmisele põlvkonnale, et siin on natukene noh, ikka üsna selline drastiline minu mõelest see pilt, et kui te vaatate, et hästi ei ole näha, aga et küsimus on selles, et kui sa, kas sa oma lastega rääkisid lapsepõlves, kui nad olid väiksed võru või seto keelt ja kas sa räägid nendega praegu. Ja siin see esimene joonis siis on see praegu ja see, kui nad olid väiksed ja siin me näeme, et see alati ja enamasti, need on ikkagi väga väikesed. See osakaal on ikka väga, väga väike selles üldhulgas. Kui me vaatame sünniaastate lõikes, siis juba ootuspäraselt on natuke suurem see alati ja enamasti, aga no, näete, eks ju sellest 30-45 siin alati vastus tegelikult üldse ei ole, kui lapsed olid väiksed, et ma oleks alati rääkinud võru või seta keeles, et neid vastused meil ei olnudki. Et nad praegu, kui nad lapsed on suured, et siis ma praegu nendega räägin, aga mitte siis, kui nad olid väiksed. Ja võib-olla kui nagu midagi nagu ilusat siin korraks näha, siis ma võib-olla osutaksin sellele kõige viimasele põlvkonnale siin 90-2007, kus me näeme, et siiski on olemas ka need, kes väga teadlikult on oma lastega räägivad võru või seto keelt, et nad siiski on olemas, aga neid on väga vähe. Ja no, ma ei jõua neid nüüd läbi rääkida, aga see lihtsalt osutab seosele, et see rääkimine siis tähendab see, kui vanavanemad rääkisid minuga alati või minu ema rääkis minuga alati, siis suurema tõenäosusega ka mina räägin oma lastega ikkagi nagu. See on üsna loogiline, et see seos on täiesti olemas, see on siis see tulp siin, et kui ema rääkis alati, siis siin, aga need vastajate hulgad samas on nagu väiksed, need osakaalud. Et see tegelikult ei taganud seda, et ma räägin siis ka alati oma lastega. See on ikkagi vägagi selline teadlike valikute küsimus. Nii, ja see slaid on sellest, et koolis ei rääkinud keegi võru või seto keelt. Ja küsimus, et kas siis koolis peaks võru või seto keelt õpetama, siis üllataval kombel ikkagi väga enamus kogu sellest seltskonnast vastas, et jah, kindlasti peaks. Ja me näeme ka seda, et mida vanem põlvkond seda vähem ta vastas, et jah, peaks. Eks ole, et vanemad pigem nagu ei, noh, pooled vanemad siiski pidasid seda vajalikuks, aga et mida noorem, seda suurem, seda rohkem nad leidsid, et see on vajalik. Nii, et ma võtangi selle kokku siis, et võru ja seto keel on ohustatud keeled, selline põlvkondade vaheline loomulik keeleülekanne on sisuliselt katkenud, keelt on õpitud pigem vanavanematelt, naabritelt. Lastega võru ja seto keele kasutamise lõpetas teadlikult juba selline sõjaeelne põlvkond, kelle lapsed sündisid 60-ndate ja hiljem, et see joonistus nendelt joonistat välja. Koolis ei ole võru ja seto keelt peaaegu üldse kasutatud ja vähemalt siis varasematel põlvkondadel ja praegu see on ka vabatahtlik
ja enamik vastajaid peab võro või seto keele õpetamist vajalikuks , eriti siis nooremad vastajad . ja noh , see minu kokkuvõte on , et võro ja seto keel vajab riigilt oluliselt enam tuge , et oma kasvatajaskonda mitte kaotada ja keelt , oma keelt säilitada ja see on väga-väga suuresti siis see põhjus , mis need protsessid , mis praegu käimas on , et see mure oma keele pärast , mure sellepärast , et lapsed ei kõnele ja et meil ei ole vahendeid ja meil ei ole ka tegelikult seda institutsionaalset , ütleme sundi või tähendab riigi poolt sundi õpetada . et see paneb lõunaeestlased väga kurvastama . aitäh . aitäh Liinale . kuidas on küsimustega , kas viimase nädala sündmused ja palun Krista . ja tänan . olen neid sündmusi kindlasti hea meelega ja huviga jälginud . Mind huvitas just , et seal küsimuslikus oli , et kellest ka on varem lapsena räägitud , see räägib tõenäoliselt edasi . aga samas sa tõid välja , et väga paljud või noh , suhteliselt paljud , kes vastasid , ei ela enam Võrumaal ega Setumaal . ja need , kes elavad , noh , nad võib-olla on abiellunud kirjakeelse inimesega , kellega neil kahepeal need lapsed on . et nii nagu minu Võrumaalt pärit sugulased ütlevad , et kirjakeelse inimesega nad võru keelt ei räägi , kirjakeelses keskkonnas nad võru keelt ei räägi , et kui palju võib see tegelikult olla , et üldine keelekeskkond mõjutab tegelikult palju rohkem kui see , kes su vanem on ? ja kindlasti , lõppude lõpuks see mõjutab väga palju , ma nüüd siin oskaks , ma ei saa hakkama sellega . klõpsutan kõike , ma tahtsin neid vastuseid teile tegelikult neid , mida ma ei jõudnud siin ette lugeda , neid natukene rääkida või kommenteerida veel . et see , mis sealt vastustest välja tuli , et tegelikult ei ole ka seal Võru ja Setomaal seda keelekeskkonda enam . tegelikult ümberringi kõik räägivad kirjakeelt ja et mul on ka sellepärast väga raske teha seda pööret tagasi nii-öelda , et hakata oma lastega võru või seto keelt kõnelema , et seesama olukord on tegelikult praegu juba Võru ja Setomaal . ja palun . lihtsalt kommentaariks , et väga huvitav oleks näha seda slaidi , et kui palju on noh , need vastajad Eesti eri punktides . et kas ka näiteks siin põhja pool , Põhja-Eestis olevad vastajad sooviksid , et nende lapsed õpiksid koolis võru või seto keelt ? mul seda slaidi ei ole , aga see info muidugi on sealt võimalik välja võtta ja vaadata , et kas nad vastasid kuidagi teistmoodi , et seda me tõesti praegu ei vaadanud selle koha põhjal . et see on ainult selline üldpilt seal . kas veel keegi soovib midagi küsida ? jah , palun . millal teadaolevalt keegi viimati sai pahandada murdekeele rääkimise pärast koolis , kas see jääb nõukaaega ? no ma ei tea ju , aga ma arvan , ma loodan , et see oli nii , jah , aga see oli reaalsus , et neid lugusid küll , vähemalt need vanemad põlvkonnad , keda me oleme välitöödel palju küsitlenud , nemad on , neil on alati neid lugusid , et kuidas ma sain , noh , kas siis karistada päris või noh , karistada pigem mitte , aga ikkagi nagu pahandada nii-öelda . nii , aitäh , ma arvan , et meil on nüüd küsimuste aeg läbi , aitäh , Liina . ja teised .